Emiaka yaetire engaki baba Apoko barenge abanasiasa. Siasa yabwate amasikani, siasa yachiete esukuru. By now siasa torigereretie ase ense ya Kenya, eye nere enchera eyemo yogotagora ense because the president is a national symbol unity. Ekero ogokwana gochia ase abake bago, baria abange abana bago, nabo enga buna bono Samuel Apoko obeire omogaka, nabo oranyore orokiri korera. Etoke omwana oye naro ochire isiko ya isiko ria sansi kidogo, Apoko gose omwakire ekeranya, naende osoe omwana oria asoe korama tata omwabo. No, tekoba. Abanasiasa baito mbabwenerete goturutea mounting eria bakoruta gochia ase president, ne president nabwenerete gokira because naroche engaki Uhuru Kenyatta engaki eyemo Mister Aboko namorecturete enchera engiya sana but tiga ngotebie ng'a taireti koiranerana na Aboko. Tairaneti interest yokorama Aboko. Aliona kama ni mtoto alikuwa anamkejeli kidogo. Bagakwana eki bakwanete I don't know lakini okanyora ng'a naende nabo bare ona etrack eyemo. Lakini ekero okonyora epresident akorete rieti gochia ase abado abake baye, eye teri enchera engiya. Nenchera eyemo yokobeka abana baito bobe, bachie goto bachie korama abanasiasa. Nonya ekero tocha gokora chicampaign gochia bosio aiga, ngocha konyora ore omwana okoimoka ogosoa akore gichara abanasiasa bare ororo because ebi barorire korwa ase abanasiasa. Netakeire bono iga aba leaders ba chikanisa chionsi bagikerie chinkwana echi. Echi tari chinkwana chikoagacha ense because etorigereretie general election ase omwaka ogocha omotienyi onane, togenderere ekabira eye iga, tension nkobera ase ense ya Kenya. Riberera nkoimoka rire because eye ne community bono tochi gopimana ng'a community ase communities so tati ekiagera Ruto gakorwa Rift Valley, Gachagua gakorwa Central, Matiang'i gakorwa Gusii iga iga. Eki negento echikoreta ebisaku biaito bisoe kwangana. Ntagete gotebia abarai baito, siasa togokora tiga ebe siasa ebwate amasikani. Siasa echiete esukuru. Engaki baba boko bare gokora siasa, kwarora bakominyokani bororo, nonye bare kominyokani abo bagoakana ake iga ejoint, naende mambia kwanyora boko nabo bare bakoragera ne gavana ye county ya Kisii, former governor Mister Ongwae. Why now? Naroche iga iga omogavana oito bwe county ya Kisii nere agotaka atete ng'a nache abwatoke amang'ana ekere president achire. Ntotagete chikorora chinkwana. Let us bono to agree ng'a chinkwana togokwana nechiri chigochenga egesaku, chigokinia egesaku giaito gochia ase amang'ana y'amagenderero, tari amang'ana a siasa y'okoiranerania. Tiga tokwane siasa y'ogokonya abasae baito baria batabwati chigasi, abasae baito baria batabwati chibesa bagokora ebiasara, abasae baito baria bono iga bakore chisukuru, tobae hope. Ntose kobaa amang'ana y'okosaria emetwe yabo, so basoe korama abarai baito. Igo nare koboria omorai bw'ense because is a national symbol of unity, nabwenerete go tool down ase chinkwana agokwana, na baria babo Gachagua nabarobwo bairane ense bakwane amang'ana ye chinkwana chikoagacha ense ya Kenya.